Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 16, a neu 1 pan 8 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mihaupa khat in sumkem khat a nei hi. Tua sumkempa in a topa neihsa teng a zat beisak hi, ci-in kingawh hi. Tua ahih manin amah in sumkempa sam a, ama kiangah, na thu ka za khin hi. A bangci thu ahi hiam? Na sum ciaptehna lai hong pia in. Bang hang hiam cih leh sumkem nasep na sem nawn kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin sumkempa in a lungsim sungah, tu-in bangci ding ka hi hiam? Ka topa in ka nasepna pan hong tawpsak ding hi. Leito dingin lah ka hat nawn kei a, khutdawh a nget ding lah ka maizum hi. Sumkem za hong kiatsak khit ciangin midangte in amau inn ah hong san theih nadingun ka hih ding ka thei ta hi, ci-in a ngaihsun hi. Tua ahih manin a topa sum a bate a vekpi un a banbanin a sam hi. Amah in a masa pen kiangah, ka topa tungah bangzah na ba hiam, ci-in a dong hi. Amah in, olive thau bung 100 ka ba hi, ci hi. Ama kiangah, na leiba lai va la in, tu inla 50 in bawl mengmeng in, a ci hi. Tua ciangin a dang khat kiangah, nang bangzah ba na hi hiam, ci-in a dong hi. Amah in, mangbuh seng 100 ka ba hi, a ci hi. Sumkempa in ama kiangah, na leiba lai va la inla, 80 in bawl in, a ci hi. A topa in a diktat lo sumkempa a gelsiamna hangin a phat hi. Bang hang hiam cih leh leitung mite in hih leitung nasepnate ah khuavak sunga om mite sangin a gelsiam zaw uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.